Sisimiut TV-ata immiuteriikkamik aallakaatitsimik immiussamik aallakaatitsinissaanut isiginnaarluarina. Pisarnertut pulaartoqarluta maani oqaloqateqassaagut, ullumikkullu pulaartussagut sisamaapput. Tassalu taakkua aasaq manna Nalunnguarfiup salinneqarnerani suleqataasut ilaat saamiata tungaaninngaanniit Karl Kristian Olsen Puju, sanianiippoq Katsi Lennert, taavalu Marius Olsen, talerpiata tungaanilu isorliuvoq Lars Thomassen tamassa. Ilisimaneqartutut aasaq manna saliineq ingerlanneqarmat inuppaalussuit suleqataapput. Tassalu taakkua juulip 23-at aallarnerfigalugu saliineq ingerlappaat. Immaqa aggustimikkut ilanngukkunarpaat allaat taakkuami oqaluttuarisinnaassavaat. Mariusi, illit aallarniutigeriarukkit, taanna saliinissami isuma qanoruna pinngornikoq? Tassa juuli aallartisimalernerani Facebookikkut takujualarnikuuarput Nalunnguarfiup sikuernerani. Allaaserigaat Nalunnguarfiup kusanaannersuaq. Siullermilli erseqqissaatigilaassavaat uagut Nalunnguarfiup tassani taanna ajoratsigu Nalunnguarfimmi taagugatsigu. Tamanna tunngavigalugu Facebookikkut attagaqarsimavunga oqaluinnarata, allaannarata, qanoq iliortariaqartugut ikiortissaqaruma qanoq iliuusigaluarlugu. Aqaguinnaasartoq naapissimavugut pujunaatsiivissuani. Inuit arfineq-marluugunarpugut. Taannalu pilersaarusiupallassimallugu taavalu illoqarfimmi nalunaarutigalugu ikiortissarsiorluta. Assigiinngitsut ilisimasallit assigiinngitsut takkussorput taamaalilluni tassa saliineq. Qaammatip missaa immaqa qaammat sinnilaarlugu ingerlassimavarput soorunami ilaanni uninngalaartarluta ilaanni ulleriaartarluta. Unnukkut sulereernerup kingorna saliisarluta. Larsi, saliineq aallartimmat tassa assit uani aamma takutillattaalaassavagut juuli 23-ani saliineq aallartimmat assililaarnikuugama. Taamanikkut umiatsiaat singinneqarpoq Nalunnguarfimmut taavalu misiligarneqarluni taakkualu piiarneqartussat qanoq pinerpoq oqaraanni aalisarneqartussanngorlutik. Taanna qanoq suleriaaseq ittuussanersoq qanoq pilersaarusiorpisiuk? Tassa ukua saliiniarlutik imaluunniit pilersaarusiortut saaffigimmannga sooq aamma Amerlumut aggersaammata soqutiginnillunga aamma orninnikuuakka. Taavalu tassanngaanniit ilisimatippakka uanga sammeqalulerisuugama, takorluukkagut, piviusunngortippagut taavalu misileraavugut aallaqqaammut taakkua qanoq ilillugit qallorniarnerlugit. Soorunami aallartikkatta pitsuittorujussuuvugut kisianni ingerlanitsinni paasiartulerparput qanoq ila oqaloqatigiittaratta tappikani Nalunnguarfimmi qanoq iliorutta immaqa iluatsissinnaavarput. Taamaalilluta ilikkariartorparput qanoq iliornissarput. Naggataatigut oqarsinnaavunga pikkorissorujussuanngorpugut. Allunaasat suna tamaat atorparput tassa misileraavugut, misileraajuarpugut tappikani naammassinissatta tungaanut. Piuminaaqqaarsimagamik soorlu peerniarneri, nusunniarneri imaluunniit qanoq issimagamik aallartikkassi? Tassa aallartikkatta ilaatigut sukkanaartoorluta katagartittaratsigit. Taava tassa oqaloqatigiittarnitsinni qanoq iliornissarput taanna Nikisinaveersaartarparput isummiussarput, taava takusarparput taamaalilluta qanoq iliorutta, taakku isummiussagut atorlugit iluatsilluariaraangatsigit suli tullissaa eqqartoqqikkaangatsigu siuariaqqittarpugut. Siuariartorusaarluta naggataatsigut immaqa taakkua naasupilugit ataatsimik naatsorsorparput immaqa 10 tonsit tungaanut tulaapparput. Assa. Annertoorujussuupput. Tassa biilinik nusuttarpagut arriitsuaraarannguamik ikioqatigiilluta. Ussersornerit suna tamaat atorpagut. Taakkua uterfigissavagut unnia oqimaatsut. Puju, aatsaannguaq Mariusip eqqaavaa illit naatsiivinni taamani naapeqatigiissimasusi pilersaarusiorlusi eqqartorpisiuk sooq aasaq manna taama ingasatsigisumik Nalunnguarfik naasoqartiginersoq? Soorpiaq taamaanersoq taanna eqqartunnginneruarpoq kisianni imaattup Nalunnguarfiup isigiuminaassusia aammalu takusinnaagatsigu imertaa tamangajammik naaffiulersoq. Taamaattumik isumaqatigiippugut arlaatigut atortussarsiorniarluta aammalu tamakkua pillugit soorlu kommunip teknikkimut immikkoortortaa Mariusilu uagut ornipparput ikiortisaralugit. Tassalu aamma tassani tapersiipput. Taavalu allatigut atortussat qanoq ittut amerlamik atatsimiititsinitsinni taakkua aamma eqqartorpagut. Tamatumuunilu naammaginartorujussuarmik suleriaaseq tiguiartoraarlugu. Kommunip qanoq tiguaa taanna suliassaq aallartinniarassiuk? Tassa akueraa soorunami kisianni imaattut ukua teknisk forvaltning, teknikkeqarfiup nammineq ingerlassarinngisaatut ingerlammat taava taakkua eqqakkagut, eqqakkatta igittarnerat taanna namminneq isumagaat. Qallukkatta. Katsi ilissi aamma uillu ulapeqataasut ilagaasi. Suleqataaniarneq taanna qanoq issimava, tassami Marius eqqaatsiarigaat Facebookikkut suleqataasinnaasunik aamma ujarlertoqarpoq pissarsiortoqarluni. Piumasoqarsimaqaa? Siullermik tassa oqarneratut ilassarsiormat imaat Amerlumut ataatsimiinnissami kalerrinneqarpoq tassa salinnissaanut naapinniartut. Taava ataatsimiigiarpugut, inoqaaluppoq. Tassani taava uani aalajangerpugut uagut saleeqataanissamut peqataarusulluta. Taava tassa aallartikkatta imminut oqarfigisimavugut suliassat naammassinissaata tungaanut ikiuutissaagut. Aallartikkatsigu nalunngilarput qanoq isikkoqartoq. Taava sulereernerit kingorna imaat suliartortarpugut. Suleqatigiinnerput nuannertorujussuuvoq. Kisianni taama malunnartumik inuit aalajangersimasut kisiisa takkuttarput. Ilaatigut ikerinnarmik takkuttoqarsinnaasarpoq sivikitsumik ikiuullutik. Kisianni kikkut tamarmik ikiuusimasut qujanartorujussuupput imaattornerat. Ikiuuttarnerat taamatut. Saliinerup aallartinneraninngaanniit naammassinissap tungaanut piffissaq illit nammineq qanoq oqaatigisinnaaviuk, sivisunaarsimaviuk? Kissaatigisimagaluarparput immaqa tamatta peqataasut inuit amerlanerusimagaluarutta. Ila ikiuuttut, kajumissutsimik ikiuuttut amerlanerusimagaluarpata taava immaqa naqqa annerusumik iluatsissimasinnaagaluarparput. Kisianni naggataatigut taakkuinnaat pilermata. Taavalu aamma aavarfissaq nallermat. Taava suliassaq oqarpugut eqqaamanngilara qanoq ilinikkut naggataanersugut imaattorluta qalluinitsinni. Tassa taakkuinnaannerusumik ikittuaranngoratta unikkallarpoq. Puju, suliap aallartinnerani naluara eqqartornerissorlu sooq taama naasoqartigilersimanersoq ukioq manna ingasammik, tassami ukioq manna maluginiarneqarpoq taama naasoqartigimmat. Suliap ingerlanerani aamma tamakku eqqartunngitsoorsimanavianngilasi. Suliap ingerlanerani immitsinnut oqaloqatigiittarnitsigut aammalu paasiniaasarnitsigut paasisaqartorujussuartut immitsinnut oqaatigisinnaavugut tassa. Nalunnguarfiup imertaa allaat immaqa ulorianangajattut oqaatigineqarsinnaalersimammat fosforip annertuup kinnera pissutigalugu tassalu taanna uumassusilinnik toqoraasoq. Tassalu taassuma kingorna taakkua quajaatit naagaluttuinnarnerannik kinguneqartoq. Taava aamma taassuma kingornatigut paasivarput annertoorujussuaq kinneq taanna fosforimik akulik naqqaniginnalersimasoq. Tassalu pisariaqaraluartoq aamma taanna piiassallugu. Tassa soorlu isiffigaluguluunniit allanulluunniit pillugu uumassusilinnut ulorianermut. Tatsip naqqani qanoq pisoqarsimariarami. Suu. Taamatut naalluni assut pilertorsimavoq. Suu. Tassa tamakkua uumassuseqarnermik akuusut tassa taamaalillutik ingeriartortinneqarput quajaatininngaanniit. Mariusi, Pujup eqqartugaanut ilassutissaqariaravit? Aap, tassa aamma imaappoq. Nalunnguarfik nilliasuminngaanniit imaluunniit Oqummiannguup Tasianinngaanniit nilliasumik kuutsitsisoqarpoq. Imermik. Taavalu aamma nilliasuminngaanniit Nalunnguarfimmut kuuttoq asserneqarnikuusimavoq kuuttuerullugu. Taamaalillunilu imeq aamma uninngaannalerami kuuttuerulluni. Tassami Nalunngilarput siornatigut eqqaaviup tungaanut aamma kuuqartoq. Tamakkua tamarmik peqqertitersimagamik. Taamaalilluni aamma annertoorujussuarmik Nalunngilarpummi imeq kiattumi uninngaannaraangami qanoq ajortikkiartortartigisoq. Aamma tassani annertuumik paasisaqarpugut imeqarfimmi aamma oqaloqatiginnittarnitsinni. Kisianni paasitinneqarpugut siornatigut aqunneqanngitsumik nilliasut immerneqartarnerani aamma ulikkaartoortarnerat tamakku pisartut massakkut imeqarfimmi aqunneqalersimasut automatiskimik immertartunngorlugit taamaalilluni kisiannili aamma ajoraluartumik sipaarniarnerup eqquisimaneratigut atortorissaarutit suli annertunerusut imeqarfiup piniagaralugu taamaalillutik imeq taarsaarsinnaagaluartoq tappikani killilersimaarneqarluni. Ilaatigut aamma immaqa eqqarsaatigineqanngitsoorsimasoq aamma paasivarput. Nalunngilarput Nalunnguarfiup ilatugaani illorpassuaqartoq, illoqarfigaatsiarujussuanngornikuusoq. Kuuffiit tamakkua ilarpassui Nalunnguarfiup tungaanut kuuttuupput. Ilaatigut tamakkuninnga ilisimasallit Danmarkimiittut attaveqarnerani aamma tamakku paasisartorsimavagut, aamma tamakku pisooqataasut, aamma Nalunnguarfiup mingutserneqarnerani asiviartorneranullu. Puju, ilassutissaqaqqipputit Marius eqqartuinerani. Tassa taakkua ila soorlu kuuffiit Nalunnguarfiup avannaatungaanertuni, avannaatungaanersunik kujataatungaanersunillu kuuffiit tamarmik tassunga aamma eqqakkat sinnerinik sunnerneqarput. Taavalu aamma tasi amitsoq ilanngulluni massakkut imaattoq Nalunnguarfimmi kuukkunnaarluni. Tassa taamaalillutik taakkua imminnut qanoq pissuseqatigiinnerat aamma allanngorsimagami. Larsi, tassa umiatsiaasannguaq, umiatsiannguaq taanna singinneqartoq eqqaareerparput, taavalu tassa misileraannaarpusi qanoq ilillugit taakkua immaqa kiperiarlugit taama oqaraanni, taava qanoq pinerpoqalullugit imaluunniit tatsi sinaanut aamma ingerlanneqartartut takusarpagut. Oqimaappasittorujussuupput taamaappa? Oqimaatsupilorujussuupput, aallaqqaammut tassa Ilinniaqqaaratsigu ullut qassit ilinniarnerparput. Oqimaangaatsiarput. Aamma annertunaaraangatsigu oqimaatsupilerujussuusarput. Taava tassa tulaassinialeraangatta isumaqatigiittarpugut ukuinnaat oqimaappallaaqaat taakkua. Isigisinnaasagut malillugit eqimattat annertugaangamik oqimaatsupilerujorujussuusaramik. Taava isumaqatigiittarpugut taakkuinnaat kisiisa. Ila naak aana ungataatungaa suli peqaraluartoq. Nukigut aamma sipaalaaratsigit, ila aatsaat aallartilaaginnarluta. Piiaariaasersi tassa aallartinnissinninngaanniit naammassiartorneranut ilikkariartornerarlugu eqqaariarakku naluara eqqartornerulaarusunnerit sutigut pitsanngoriartortitsisimanerlusi soorlu peeruminarnerutilerlugit immaqalu sinaanut ingerlatilertornerusinnaanngorlugit. Siornatigut taakkua snescooterertartut Nalunnguarfimmi Maannguup takutippaa peqatigaatigut unnuaq ataaseq, aamma taanna qujanartupilerujussuuvoq, eqqaasarparput aamma. Takutippaa qanoq iliorsimanertik. Tassa Nalunnguarfimmi allunaasaq oqimaalutsersorlugu. Oqimaalutsinngikkaangatsigu oqarsupilertaramigit. Taakkua naatittut. Takutippaa taanna, aamma taanna qujanartupilerujussuuvoq, taanna aamma atorluaqaarput. Tassa Nalunnguarfiup qinnguaninngaanniit, kangiatungaaninngaanniit allunaasaq takisoorujussuaq atortarparput, sinaanut siaarlugu, taavalu oqimaalutsersorlugu. Oqimaatsupilerujussuupput. Taava biilinik kalittarpagut, arri tassa. Illuatungaani ussersornerit taakkua suaartarata ussersornerit atortupilerujorujussuuagut. Illuanni illuanut. Ilikkartupilerujussuuarput. Nusuttariaqartarisiuk katatsinniarlugit imaluunniit qanoq? Tassa biilinik unialeraangatsigit taakkua ila naatissortaramik, soorlu allunaasamut iteqqissorlutik, taamaalillutik. Kalittarpagut taamatut. Arriitsuararsuarmi ingerlattarpagut. Nalunnguarfiup kangiatungaaninngaanniit takanunga kitaatungaanut ilaanni en time sinnerlugu ingerlasarpugut. Katsi, taakani suliaqarnissaq nalaani isiginnaarujoorassi immiussilaarlunga. Takuara assut sinaaninngaanniit qallorniarnerit nukersornarinnguatsiarisi, ilissi aamma tassani qaqitsiniarnermi malugilluannguatsiarparsi. Aap, tassa oqarneratut oqimaaterujussuugamik. Taava tassa riivit atorluartorujussuuagut. Taava ikiuukkiartortut ilaasa aamma riivi illuatungaani saatillii qalluineq. Tassa taanna taamatut qallorlugit tulaasat imaattortarpagut. Oqimaaterujussuupput nukersornartorujussuullutik. Taava takkuttoqaraangat soorlu nukilinnik taakkua qujaruttartorujussuuagut. Kisianni tassa piffissap ilaani aamma takkuppoq imaattoq qanormaanna granitilik. Taakkua. Qanormaanna. Suliffeqarfik. Suliffeqarfik ikiuukkiartorpoq qalluilluni. Uagut nammineq ila piffissorujussuaq atugassaagaluarpoq qalluinitsinni. Taassuma imaat sivikitsukullamik qallorpaa annertoorujorujussuit. Kisianni saliiartortarnitsinni tulaasat pinngitsoornata ila nunamut sinneri uanga qallortussaagatsigit taakkua imaattortorujussuupput. Nukipparujussuaq atorpagut qalluilluta. Mariusi, aatsaannguaq Lars eqqartuinerani eqqaasaqariataannguatsiaravit tassunga periutsimut atorneqartumut qalluinermi. Aap, tassa unaana eqqaaniarlugu eqqaanngivikkatsigu Larsip suliffeqarfia qalulerivik uanin taanna ikiortigisimavarput annertoorujussuarmik neqeroorsimavoq, aperisimavarput allunaasannik neqeroorsinnaanersoq. Tassa ima pitsaasaartigaaq atortussagut amigaateqanngilagut allunaasanik atorfissaqartitsinaaraangat tasamunga aalliinnartarpugut atorsinnaasagut tasaat allunaasanut tunngasut tasamanngaanniit tamaasa akeqanngitsut piortorpugut taamaalillutalu aamma sulinerput oqilisartorujussuuaa allaat aaqqatikkut tamakku tamaasa tasamanngaanniit piortorpugut atugassagut. Makkuami riivikujuit Katsip eqqaatsiagaa atorneqartut sinaaninngaanniit qalluinermi aamma taakku atorneqarmata. Tamakkua atuarfimminngaanniit, atuarfimmi feria naligiamiuk, taavalu atuarfimmi Peteli ilaat aamma ikiortitta ilagigamik imaluunniit suleqataasut ilagigamik immikkut. Tamakkua iluatsitaarlugit ilaatigullu aamma namminneq nerivitik nassarlugit tappikunngartarput, aamma angerlaraangallu ilaa angerlaatiinnartarlugit. Iluaqutigisinnaasarput, atorsinnaasarput, suna tigusinnaasarput tappikani iluaqutiginiartarparput. Kisianni amigaateqarata oqarsinnaavugut tappikani sulinitsinni akunnattuuteqaratalu. Puju, naapeqatigeeqqammerpusi kingumut qivialaarlusi taanna suliaqarsimanersi eqqartoqqillugu ippassaq unnukkut Amerlumi, tassuuna tallimanngornerup ullaatungaani immiupparput. Sunaana eqqartorissi taamatut naapeqatigeeqqinnissinni? Tassa saligaatsuutinnissaanut angusaqarniassagutta suliaq ingerlaavartariaqartoq. Taamaattumillu aamma attuumassuteqartut peqatigiiffiit kattuffiillu nalunnguarfimmik soqutiginnittut aammalu atuisuusut timersortartut allallu tamaasa suleqatissarniarpagut, taamaalilluta nutaamik peqatigiiffiliorniarluta. Taakkualu tamaasa sinniisoqartillugit suliariniarlugit. Taamaalilluta suliaq agguataarsinnaanngorlugu kikkunnut suut naleqqunnerusut nuannaartarlugit. Peqatigiiffik taanna qanoq atuutissava? Una kommuni, imaattunut politikkimut sulianut attuumanngilaq, kisianni avatangiisit kusanartut pilersinnissaat taanna pingaarnerutillugu suliaassaaq. Taamaalillutalu paasisat assigiinngitsut atorlugit iluarsiissutaasinnaasut aamma misissorsinnaassallugit allanillu paasisimannittunik paasisassarsiorfeqarsinnaasariaqarluta ilassarsiorsinnaasariaqarlugit soorlu teknisk arktisk teknologiikkut allallu eqqarsaatigalugit. Katsi, tassa Nalunnguarfik assigiinngitsorpassuartigut atorneqartarpoq, ukiuunerani arpaffigineqartarpoq, qimussit aqqusaartarpaat, snescooterit, aasakkut aamma tasinngoraagat snescootererfigineqartalernikuuvoq. Tassa atuisorpassuit taakaniittarput imaluunniit ukiup kaajallannerani atorneqartartorujussuuvoq, suunuku aamma eqqartorisi qanoq iliorfigisariaqartoq taanna taama atorneqartigisartoq? Assigiinngitsunik eqqaaneqarpoq soorlu Nalunnguarfimmi immaqa umiatsiaasanik pilersitsisoqarsinnaasoq. Taava ipunnermut ilinniartoqarsinnaalluni. Taava aamma vandcykelertoqarsinnaanera ila taamatut. Taakkua aasaanerani, tassami takorluukatut taakku ima atorneqarput. Ukua qeerlutuut taakaniittartut aasaanerani akornutiginavianngilaammi soorlu vandcykeli eqqaagaanni immaqa. Tassami snescooterertoqartaleraluarmalluunniit piinngillat ila taanna maluginiarneqarsimassaaq. Taava ippassaq immikkut eqqaallatsiarneqarput soorlu soqutigisaqatigiit assigiinngitsut, snescooterertartut, arpattartut assigiinngitsut tamakkua atuisut tassani suleqatigiissiginneqassapput taava imminut paaseqatigilluni qanoq ila atulernissaa, taamanikkornissamut peqatigiiffinngoruni taakku ersarinnerusumik ima saqqummiunneqassapput soorlu uanga nammineerlunga maannakkut takorloorsinnaavara, snescooterit soorlu tatsimut ulorianartorsiortitsinngippata mingutsitsinermut tunngatillugu ila taakkua benzinat mingutsitsinngitsut atorneqartarpaat. Taava uani eqqarsaatigineqassaaq illoqarfimmik soqutiginnittunut imaattussappata. Taava uani qeerlutuup piaraqarnerata nalaani soorunami uanga isiginngilara pissusissamisuussasoq tamatuma nalaani takutitsissasut ila. Taava piffissaq tulluarnerusumik takutitsinissaq immaqa inissinneqarsinnaavoq, taanna assersuutit imaattorsinnaavarput. Ja. Mariusi, taava qanoq ingerlariaqqinnissamik eqqartuivisi tassa massakkut eqqaatsiarpaat taanna peqatigiiffiliortoqarsinnaanera ippassaq naapeqatiginnissinni eqqartorissi. Aap, tassa ilumoorpoq assigiinngitsorpassuit eqqartorpagut aamma ilanngullugu una eqqaatsiarusuppara. Massakkut nunatsinni sanaartornerujussuarmi puigukkat annertuut ilagimmassuk avatangiisigut nunarput sussa qanorluunniit pigaluarpat kisianni uaguani takusinnaalerparput, Nalunnguarfimmi taamatut asiujartornera imaluunniit mingutsitaajartornera luunniit taanna kisiat qiviarutsigu qanoq suusupaginnitsigisugut illoqarfitta eqqaani taamani eqaluitsuunitsinissatsinnik peqataanngitsigisoq taamaammat taanna aamma aallartinniarlugu ippassaq unnukkut isumaqatigiippugut, januaarimi qaaqqusiniarluta innuttaasunik, sumiiffissaa aalajangerneqanngilaq aamma aalajangerneqassaqqaarpoq. Tassanilu inuit soqutiginnittut qanoq ingerlariaqqinnissarput ilagalugit aalajangerniarlugu kisianni siunniupparput tassa peqatigiiffinngortariaqartoq pissutigalugu matuersaamilluunniit attarsiinnaraangatta aperisaramiuk peqatigiiffik suna attarsiinnarnersoq. Peqatigiiffeqarata qujanartumik paasinnittut atukkittarpaatigut. Qanoq iliussagutta annertunerpaamik ataatsimoorfeqartariaqarpugut. Taamaattumik tassa siunniupparput januaarimi, januaarsuaq oqaatigineqartartutut sivitsullarpat taassuma iluani qaaqqusiumaarpugut. Pilersaarutissinni tunngasuni eqqaasaqaqqikkussi aamma oqaatigiumaarpasi una naggasiutigiartuaarlugu immaqa eqqartuiffigilaarsinnaavarsi kingumut soorlu Laarsi piiaaneq aallartilermat tusaasinnaavara aamma qiimmassimaartoqarpalullunilu nalinginnaat ilaanni oqalualuusappalunneri soorunami imatut ajornianngikkaluarluni kisianni qiimmassaqatigiippaluttarnerit aammalumi suliap ingerlanneqarnerani tamakku tusaasinnaasagut soorluuna nuannisartarsimannguatsiaqisusi suliap ingerlannerani. Nuannisartaqaagut tassami suliaq oqimaakkaluartoq aallartinniarnitsinninngaanniit, naammassinissaata tungaanut. Qiimmassaqatigiittuaannarpugut, tappikanik Nalunnguarfimmiikkaangatta. Taamatut qalluinerit. Qiimmassanngikkutta, kajumissuseq ilaa aamma nungukkiartortussaagami pinngitsoorani. Allaat ingerlanitsinni isumaqatigiippugut sapaatip akunnera friilaarniarluta. Taavalu aallarteqqilluta naammassinissaata tungaanut. Imaak kajungernartigisarpugut unnukkut ingerlallualeraangatta piniinnartoortaratta. Ilaanni aqqarngup tungaanut unnukkut ingerlasarpugut. Qiimmassimaarluaraangatta. Qiimmassaqatigiittuaannarpugut. Sapaatip akunnera friillatsiarassi taakku quajaat naajoraartuartoq qanoq issimappat naaneri uteqqikkassi? Uteqqikkatta malunnartumik tassa ukua umiatsiaarartortagut taakkua tikillugimmi isigiuaramikkit tassa. Aamma sinaaniittut aqquserngut killinganiittut tamakkua malunnartumik naajartupallapput. Kisianni qaloriaraluaraangatsigit qalusaqarneq ajorpugut. Imaappoq imminut suli tigunnginnamik taakkua naajartortut. Malugaagut aamma taakkortai. Sukkasuupilorujussuarmik naajartortarput. Qallukkagulli eqqarsaatigalugit taakkua aaqqateqarluta kumminik qallukkagut taakkua kissartupilorujorujussuupput. Kissarneqarput. Soormi taavami taava? Tassa naajartorsimagamik, kissaq taanna aamma pingaartumik immaqa naajartuutigisimavaa annertuumik. Inuup kissarnera eqqarsaatigigutsigu qassiua ila. Taava assammi kumminik aaqqateqarluta attoraangatsigit kissarnera malugisarparput. 40 grader sinneqarput kissarnerata. Tassa aamma katareerlutik qaqikkaangamik suli kissarnerit malunnartarpaat. Ilaana. Kissalerujussuupput. Mariusi, ullut taakkua qanoq amerlatigisut atorneqarnersut Arlaatigut allattoralunngilasigit katillugit qassigunersut taamatut saliinermut. Allattornikuunngilakka kisianni uagutsinnut qaammatissiuuteqarama naapiffissat allattarakkit naatsorsuutit takoriaannaavakka, takoriaannaapput kisianni eqqaamanerlunngikkukku qaammatit missarluinnaanni naapittaqattaarpagut. Uniorpallaarunanngilaq sinneqanngilaq imaluunniit amigarpallaanngilaq. Ullut tamakkingajaavillugit? Ullut tamakkianeruagut. Taamaallaat weekendi. Weekendi pinaajorparput. Naalagiaqqaartaratta. Katsi. Ja, taava ilanngutilaassavarput saliinitta nalaani imaat. Avataaninngaanniit soorlu tateralik kaffillertarpoq. Taavalu aamma saleeqataassap ilai igaanik pajuttarpaatigut, suppatortinneqartarpugut, kaaginik pajunneqartarpugut. Taavalu aamma kommuniminngaanniit borgmesteri sutaanninni aamma pajuppaatigut. Soorlu taamatut pineqartarnerput qiimallaatigisartorujussuuarput. Tassa tapersersorneqarluarpusi. Tassuunaatigut tapersersorneqartarnerput nuannertaqaaq. Taanna Atsannguaq Laarsimut apeqqutigisara qiimmassimaartarnersi. Aamma tappikaniinnerma ilaanni qiianakujuttorujussuusoq tassa takusinnaavara ilai oqorsaallugu tassami aasagaluartut ilaanni aamma nillertaqigami ila. Kisianni taamaakkaluartoq qiimmassaappaluttartusi tusaasinnaavara. Tassa taanna pisariaqannguatsiarpoq soorlu qalluinissinni pangersimaannarasi oqalorujoortarnissarsi immaqa immissinnut isigivallaanngikkaluarlusi. Ja, tassa taamaappoq imaat nuannersorujussuugami soorlu freersimaagaangatta freereerluta takanugaqqittussaannga qilanaartarpugut taakkua suleqatigisaat takoqqinnissaannut taava taanna sumi tamaani oqaluppalaarneq, illaqatigiinneq, ila ulluinnarni immitsinnut naapinneq ajorluta allatut naapittalerluta assut taanna nuannerpoq. Puju, illit taanna qanoq misigiviuk taamatut immaqa ulluinnarni Katsi oqarneratut naapikulaanngisat ullut taakkunani naapillattaartualerlugit? Tassa nukkassaataallunilu aamma tarnikkut qiimmassaataaqaaq assut. Kisiannili aamma tamakkua paasiortukkagut assorsuaq akunnitsinni iluaqutigigut taaneqarsinnaavoq taavalu aamma suliap avataaniit Facebookikkut allatigullu soqutigineqarnera malugisinnaagatsigu allaat soorlu Aasianni tipitup salilernerni aamma taakkua suliarisagut qanoq suliarisarsimanerugut paasiniaasoqarsimavoq. Tassa maaniinnaanngitsoq taamatut maani nalaataqartoqarpoq illoqarfinni soorlu Aasiammiut tipitooq aamma immaqa malugisimavaat taamatut. Naggataatigut suna arlaatigut eqqaasassi puigunngilisiuk, immaqa Pujuminngaanniit aallarteriarutta nappaasut aallaavigalugit. Imaattussat peqatigiiffinngussagutta tassa periarfissaqarput aningaasatigut aningaasat qinnuteqarsinnaanissaq. Pingaartumik avatangiisit mingivitsuunissaat siunertarinerullugu taamaattumik tamanna isumaqarpunga aqqutigissallugu naleqquttoq. Taavalu aamma inuit allat tamakkuninnga Danmarkikkunni allaniluunniit suliaqartartut suliaasa misilittagaasa atorluarnissaat taava aaqqissuussamik suliarineqarsinnaammat. Mariusi aamma nappaariaravit. Ivarpunga aamma maani atuarfik ilinniarfik Arctic Ingeniørinngorniaq ilinniarfik maaniippoq. Atorluarsinnaagipput aammalu soqutiginnittut malunnarput takkikku aamma allaat ippassaq unnukkut Facebookimi ilanngussilaarama nalunaarutigalugu januaarimi qaaqqusinissarput. Allaffigitippunga. Takkiani ilinniartitsisut ilaata allaffigaannga assiutikka takorusullugit. Malunnarpoq aamma takkiani soqutigineqartut. Taamaammat isumalluarnarpoq aallarteriarutta arlaatigut aaqqissuussinikkut ingerlalluarumaartut kisianni tassa taanna kissaaterput annerpaassaaq inuit sulerusuttut assiajumaartut suleqataarusuttullu. Laarsi, ilassutissaqalaarpit? Tassunga taakkua soorlu ilaa massakkut aasaq manna salipparput tappinnga Nalunnguarfik. Taakkua piiarsimanngikkaluarutsigit upernaamut kivisussaagaluarput. Taava nutaat naassagaluarput. Malunnarpoq tatsip naqqa. Tulaassigaangatta ila taligukkaangatsigit tamanna qernertorsuaq nalliuttarpoq. Aamma ilanngullugu qaqittarpagut. Taakkuuppullu tassa tipittupilerujorujussuaq. Annertoorujussuarmik soorlu uttortaratsigu piffiit quliunngikkunik aqqaniliupput. Ilaatigut nul komma, tassami, 70 centimeter, 60 centimeter, 1 meter ti ila. Aali tassungaannaq tuttoq. Itinerugaluarpoq. Ilarput ataaseq kuussiuserluni tappikaniikkami. Taseraliup kuataatunginnguani tamanna ikkattuaraarsuarmik. Tutigaangami tassa imatut ingerlaannarluni kivisarluni. Aamma. Ila. Taava taanna qeqqata tungaa qanoq annertutigaa tamanna kivioraannarfia. Soorlu qalluilluni tipipput. Taakku naasuusassuit tipittupilerujussuupput. Qanoq isumaqarpit, salinassanngoraluarpa naqqa tamaavimmi? Tassa taanna eqqartorparput aamma qanoq illugu pinerpoq salinneqarnissaa, allanik assigiinngitsunik eqqartuusarpugut, natersiortitsisinnaanissarput ila. Suliangaatsiaasussaavugut suli. Nalunnguarfik. Taamatut tassami Nalunnguarfik taamaagiinnassappat pinngitsoorani taakkua eqqaariikkakka qernertorsuit ila tipikkamik, oqarutta qaaruni ila taanna tipi, illoqarfiullu qeqqaniilluni, qanoq tujorminartigissava aamma. Tujorminartorujorujussuussaaq. Nammineq peqataalluni, qallueqataalluni, tikka naamareerlugit, siunissamut taanna ataavartumik annerusumik iliuuseqanngikkutta, tipittupilorujorujussuanngortussaavoq. Aamma taanna ikioqatigiiffigisariaqarparput. Nalunngilarput qanoq inuppassuit soorlu aqqusininnguaqarpoq massakkut Nalunnguarfik kaajallallugu. Ila alianaatsuuvoq tappinnga. Eqqartuerujoorfigineqarsinnaavoq, ila nerriveqarpoq, issiaveqarpoq. Uninngaarfigineqarsinnaasunik. Qularnanngilaq oqarnissitut ukiup nutaap kingorna eqqartugassaaleqinavianngilasi. Qutsavigaassi saamiata tungaaninngaanniit Karl Kristian Olsen, Puju, sanianiippoq Ketty Lennert, sanianiippoq Marius Olsen, kiisalu Lars Thomassen, qujanaq takkukkassi. Aallakaatitsinerput tamaanga naasinnaanngorparput, sisamanngornikkut nalunaaqutaq sisamaniit lokalimi aallakaatitsisarpugut, taanna aallartikkaangami aallakaatitsineqartut isiginnaarneqareeraangata Infokanalimi paasissutissaatigut akunniliuttarput, taavalu taakku aallakaatitat uteqqittarlutik tallimanngornermi ullaap tungaani qulingiluat tungaanut isiginnaarneqarsinnaallutik. Unnuk manna qujanaq, qujanaq isiginnaaravit.